When you go Kano, you go tell them say one Yoruba boy for Lagos. Wallahi tallahi, you no fit. Me, I no fit. You no fit. Ẹ máa wo, dey look the way I go take disgrace wèrè now. Na today I dey play this card. Brother Shaggy. Ẹgbẹ́ wo Black Panther, how are you? I'm fine. Any question of the day? Yes, so. Oya hit. If you were given 20 million naira to stop being a Yoruba boy for one day and become an Igbo boy, can you do it? Can me do it? Ṣé dey whine me ni? Can me do it? Ṣé you no know say as I dey like this, I be Igbo boy? My papa na from Anambra. God forbid. And my mama na Imo. Chineke. My Igbo name na Chikodi. Huh? Even my friend wey dey Yasi be Hausa, you understand? Father, na him we dey call am. He get Igbo name. Wetin be your Igbo name? Ifeoma. Wait, how much you call am? 20 million. 20 million. Ta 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 Igbo kwenu. Hey. Ta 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 Igbo kwenu. Hey. Ta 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 Igbo kwenu. Hey. What's your goal in life? My goal in life. Na this goal na Emmanuel Adebayo wey he get am for 1995 against Morocco. Ayé mi tèmi bá mi.